Yie quay video mà. Lomh nzoih laanh quay laanh. Naaic camv haic quay mv duqv. Nqaapv fangx naaic mangc mv baac naaic mienh camv haic. Nyutc jorm haic, ih ndorm mv nqaapv mingh aqv. Mbuo souv nqa'haav daaih mbuo mangc duqv norm qangx nyei cuotv daaih mbuo buatc mbuo nyei yiem niaa. Nqaapv norm dauh gaav lauh mv buatc naaiv. Mbuo zien duqv dauh mangc daaih.